Paj Nag, tag kis kuv yuav pais pem toj siab, kuv tuaj coj koj nrog kuv mus na. Lauj Keej, yog koj yuav rov qab mus pem toj siab na, es Nkauj Hmoob neb cov teeb meem ne? Paj Nag, yawm txiv yeej kom kuv yuav kom tau Nkauj Hmoob xwb, tiam sis koj yog tus kuv xaiv lawm, kuv thiaj tuaj coj koj mus nrog kuv ua neej pem roob os. Keej, ua li ntawd tsis tau, tsis txhob ua li ntawd na, Nkauj Hmoob twb yog tus muaj me nyuam lawm, yog wb mus li ntawd ces yuav tsis ncaj ncees rau Nkauj Hmoob. Paj Nag, hais txog ntawm Nkauj Hmoob ces kav liam os, tsuav kuv tau koj xwb ces zoo lawm os. Keej, tsis ua li ntawd, kuv twb tsis xav ua ib tug neeg siab phem rau leej twg li os. Paj Nag, txhob hais li ntawd, tag kis koj npaj ntxov ntxov kuv tuaj tos koj mus. Keej, kuv thov txim na, uas kuv ua tsis tau li ntawd vim tias Nkauj Hmoob nws yog tus muaj me nyuam lawm. Paj Nag, txhob hais dab tsi ntau, tag kis koj npaj ntxov ntxov kuv tuaj wb mus na. Keej, xyov kuv yuav nyob los yuav nrog koj mus li os. Yog hais tias kuv nrog koj mus lawm ntshe yuav tsis muaj hnub Nkauj Hmoob zam lub txim rau kuv li os. Me ntxhais, zaum no tsis muaj leej twg nrog wb nyuaj siab, wb ob leeg nyuaj siab xwb wb yuav ua li cas os? Koj yog laus los cem cem kuv kawg li thiab. Hauv Vaj Kub, kuv thov txim os, yog kuv paub hais tias Keej tsis hlub kuv tiag ces kuv yeej tsis ua li no thiab os. Me ntxhais, zaum no tau kev nyuaj siab lawm, lwm zaus koj tsis txhob ua lawm na. Ua li os Phaj Vaj Kub. Me ntxhais, koj tsis mloog lus na. Nyab, koj tuaj los? Aw, tuaj los mas. Neb niam tub koj nrhiav tau txiv yuav los pob? Nyab, twb tsis tau li os, me tub Keej twb tsis kam yuav me ntxhais Nkauj Hmoob li os. Tsis kam yuav ces koj kav tsij nrhiav kom tau txiv rau Nkauj Hmoob yuav xwb los mas. Me ntxhais, zaum no koj paub los xav tuaj nrog Paj Kub nyob na. Niam, txhob cem Phaj Vaj Kub, tej teeb meem no yog kuv tsim xwb os. Ntuj, me ntxhais, tej no nim yog koj tsim na, tej no ces Phaj Vaj Kub qhia koj ntag los mas. Kuv thiaj hais tias kom txhob tuaj nrog Phaj Vaj Kub nyob, koj tawv tawv ncauj tsis mloog kuv hais los pob? Nyab, kuv thov txim os, kuv yeej paub tias yeej yog tim kuv tsis hais me ntxhais Nkauj Hmoob thiaj zoo li no los. Paj Kub, paub yus txiv txhaum li koj ces kav tsij nrhiav kom tau txiv rau kuv tus me ntxhais yuav na. Lwm zaus yog hais tias kuv tuaj txog koj tseem nrhiav tsis tau txiv kuv tus me ntxhais yuav thiab ces yeej tsis tag li ntag na. Nyab, cia seb me tub Keej puas kam yuav me ntxhais Nkauj Hmoob, yog me tub Keej kam yuav ces yeej tau xwb mas. Paj Kub, tseem hais tias cia seb cas na, kav tsij kom yuav xwb ho. Aw, li os nyab, cia mam hais seb me tub Keej puas kam tuaj yuav. Nyab, koj twb tuaj txog lawm ces mus hauv tsev os. Tsis mus li os me ntxhais. Khaws cov khaub ncaws no es lwm hnub es koj thiaj tau qhwv me nyuam. Kuv lam tuaj saib neb niam tub nrhiav puas laib txiv yuav xwb es kuv rov qab os. Phaj Vaj Kub, ua cas kuv twb chim chim siab tu tu siab los kuv niam tuaj txog kuv niam yeej tsis hais lo lus zoo rau kuv li os. Kav liam os me ntxhais, txawm tias koj niam cem koj los txhob tu siab, phauj mam hlub koj. Ua li os phauj, kuv ces muaj koj nyob cia siab rau koj ib leeg xwb os. Li ntawd na me ntxhais, mus hauv tsev kuv cov mov koj noj. Ab, Keej mus tau tuaj ne. Keej, koj yuav mus dab tsi? Koj khiav kuv puas yog? Nkauj Hmoob, tsis yog, twb yog tias kuv pog tsis xis neej kuv rov qab mus pem tsev xwb os. Los li ntawd ces kuv nrog koj mus thiab, tom ntej no wb twb yog yog niam txiv na. Nkauj Hmoob, ntshai tsis tau, tus poj niam tom ntej kuv yuav yuav no nws tsis yog koj na. Los Keej, li ntawd ces koj ntshai koj khiav kuv xwb li ntawd na. Nkauj Hmoob, tav kev kuv yuav mus. Keej, tos kuv, kuv mus thiab na. Keej, tsis mus na ha, kuv nrog koj mus thiab na ha. Nkauj Hmoob, tso kuv yuav mus los. Yuav mus ob leeg mus mas. Tso kuv Nkauj Hmoob. Kam li os. Ib pliag tso kuv ntuj los. Yuav mus ces ob leeg mus. Nkauj Hmoob, tso kuv na. Nkauj Hmoob, tso kuv na ha. Keej, tos ha. Tsis mus. Tsis kam. Tso kuv, kuv yuav mus tsam lig kuv los. Nkauj Hmoob, tso kuv, txawm tias koj yuav rub thiab koj yuav quaj npaum li cas los kuv yeej tsis yuav koj los. Koj tsis mus. Nkauj Hmoob, thov txim na, ntshe kuv yuav tsis tau koj tiag tiag, koj tsis yog tus kuv xaiv os. Tso kuv yuav mus tsam rau kuv ntuj. Koj tsis mus. Koj yuav ua rau kuv mob, ua rau kuv nco koj tag npaum no. Mob kuv lub lub siab cuag li riam no. Los koj ua txuj tsis pom tsis paub, cas koj yuav ua rau kuv. Yog me ntxhais nkauj Hmoob, los txawm tias me tub Keeb tsis kam yuav koj, me tub Keeb mus txhob quaj. Ua nrog luag nyob thiab nrog luag tham. Phauj, zaum no Keeb mus tiag tiag, kuv ua tau lub npe muaj me nyuam tsaub lawm. Me ntxhais, kav liam txhob tu siab os, muaj me nyuam tsaub twb tsis yog yus ib leeg xwb os, koj mam li hlub koj ntsia kiag na. Yog lam tuaj tau yuav muab koj tua, kom koj txhob ua rau kuv noj mov, thiaj tsis pom koj mus hlub nrog luag. Niaj hnub sib puag rau kuv noj ntsia. Paj Nag, mus, yog tias koj tsis nrog kuv mus ces wb kawg sib plam zaum no li los. Keeb, koj ua li no kuv siab tsis kheev no. Nkauj Hmoob twb yog tus muaj me nyuam, ua li cas koj ho tsis yuav Nkauj Hmoob mas? Kuv twb tsis tau ua cas, cas koj ho yuav kuv? Paj Nag, txhob dab tsi ntau, kuv tias mus ces mus xwb mas, zaum no ces mus yuav kuv na. Keeb, tsis mus na Keeb. Keeb, tso na Keeb, Keeb, kuv tsis kam yuav koj na, tsam kuv niam cem kuv na Keeb. Koj niam lawv tsis cem li. Keeb, tso kuv, tsam kuv niam cem kuv na Keeb. Koj niam lawv tsis cem li Paj Nag. Keeb. Me ntxhais, txhob quaj los. Txawm koj yuav quaj los me tub Keeb twb tsis yuav koj, me tub Keeb twb mus lawm ne. Twb yuav tsaus ntuj lawm, mus hauv tsev mus noj hmo mus pw os. Tsis kawg txhob quaj los me ntxhais. Phauj, tsis xav noj, yog tias tsis tau Keeb tsis xav ua neeg nyob li os. Hlub koj los lub siab nim ntxhov li nyob, mob siab npaum no yuav hlub los tso. Cas sim neej no kev hlub thiaj txawj ua mob, yuav hlub los mob, yuav tso los ho nco. Vim puag thaum ub koj niam thiab. Paj Nag, tso no kuv hais koj tso. Paj Nag, tsam koj sab sab lawm, so ib pliag mam mus. Los Keeb, thaum ub wb los sab sab kuv, kuv taij kom wb so koj twb tsis kam so, cas no koj taij kom wb so na, koj kuj paub tias sab kuv thiab yom. Paj Nag, kuv yeej paub tias koj sab los, wb so ib pliag mam mus. Keeb, koj coj kuv los lawm, tshuav Nkauj Hmoob nyob tom qab xwb. Tsam ib chim Nkauj Hmoob nws ho ua cas los yog hais tias Nkauj Hmoob lawv qab tuaj, koj ho yuav yuav leej twg os? Paj Nag, txawm tias Nkauj Hmoob yuav ciaj yuav tuag nyob rau tom qab los kuv yeej tsis quav ntsej li os, thiab Nkauj Hmoob yuav caum kuv qab tuaj los kuv yeej tsis kam yuav Nkauj Hmoob li, kuv yuav koj xwb txaus lawm os. Keeb, muab ntsia mus ntsia los mas koj yog ib tug neeg uas siab pheej li os. Koj ua li ntawd rau Nkauj Hmoob, koj tsis kam yuav Nkauj Hmoob es ua rau kuv xav tsis txawj tag li os. Paj Nag, tsis yog kuv siab phem os, twb yog tias hnub ntawd ntshe Nkauj Hmoob muab tauj dej nrog kuv haus, Nkauj Hmoob rau tej yam tshuaj txawv rau hauv lawm, kuv thiaj cheem tsis tau kuv tus kheej thiaj zoo li ntawd lawm xwb os. Txhua yam no nws tsis yog tim kuv, tim Nkauj Hmoob yog tus ua, kuv thiaj tsis kam yuav Nkauj Hmoob. Keej, kuv ntseeg tsis tau li os, vim hais tias koj twb tshaj ntawm tuab tus kuv moo lawm, koj thiaj li txhob txwm ua li ntawd rau Nkauj Hmoob rau kuv ntsia kom mob kuv siab xwb puas yog? Paj Nag, kuv tsis tau sau ntawv tu koj moom a. Ua li cas koj hais li koj? Keej, tsis txhob dag li ntawd, twb yog tias kuv tau txais koj tsab ntawv tu kuv moo lawm es kuv thiaj li tsis tuaj nrhiav koj lawm. Os, Paj Nag, thov koj chim ua luaj, ntshe Nkauj Hmoob yog tus tsim tej teeb meem no lawm. Txhob hais dab tsi ntau, muab mus tsam tsaus ntuj. Paj Nag, ua zoo mus ntsam koj rov qab xub pob dua. Keej, koj ntshai thiab laib os, thaum ntawd lam txhob dag koj xwb. Phauj, me ntxhais, koj hais dab tsi os? Phauj, zaum no Keej khiav lawm, kuv yuav ua cas mus caum tau Keej lawm os? Me ntxhais, tam sim no tsuas muaj ib txoj hauv kev lawm xwb, yuav tau coj koj mus rau yawm txiv Pheej thiaj yuav ntes tau me tub Keej lawm xwb na. Los phauj, tsam yawm txiv Pheej tsis lam kuv thiab ne, kuv yuav ua cas no? Me ntxhais, txhob txhawj, yawm txiv Pheej yeej tsis yog tug neeg zoo li ntawd li os, yawm txiv Pheej yeej yuav tsum ntes kom tau me tub Keej yuav koj xwb. Los phauj, yog li ces ua tsaug, yog li ntawd ces tag kis koj coj kuv mus rau yawm txiv Pheej na. Ua li ntawd me ntxhais, ces cia kuv hais koj yog los tso peb mam mus na, muab mus hauv tsev. Me ntxhais, me ntxhais, sawv, cas tag kis no tsis pom koj sawv li na? Me ntxhais, me ntxhais, cas ho pom ib daim ntawv no ne? Me ntxhais, tsis pom kuv niag me ntxhais, ib tag kis no tsis sawv dua twg ne? Mus qhov twg ne, qhov twg tsis hais kuv ne? Daim ntawv ne, me ntxhais sau cia dab tsi no ne, ho tsis pom me ntxhais ne? Niam, kuv thov txim os, ntawm no kuv yog koj tus me ntxhais Paj Nag. Kuv thov txim qhov uas kuv ua tsis tau koj ib tug me ntxhais zoo. Zaum no kuv rov qab nrog Keej los ua lub neej nyob pem toj siab los niam. Es qhia rau txiv nej paub tias txiv nej txhob nrhiav kuv lawm. Me ntxhais, cas Keej twb tsis yuav koj es koj yuav sim rov qab mus caum Keej pem toj siab thiab, koj yuav cuag li txiv neej tas rau Keej na, tshuav Keej tib leeg thiaj yog txiv neej xwb na me ntxhais, cas tsis tsim txiaj li os. Thaub, koj es nim rau rau siab mus ua luam tsis los nrog kuv nthe me nyuam kiag li os. Koj niag ntxhais mus nrog pog Paj Kub nyob nyob ib niag plab me nyuam lawm na, kuv muaj mauj kiag rau Paj Kub lawm. Koj niam, ua cas Paj Kub mus coj me nyuam tsis txim txiaj kiag li na? Paj Tshiab los Paj Tshiab muaj me nyuam Paj Tshiab mus yuav txiv, Nkauj Hmoob mus nrog Paj Kub nyob los tseem muaj ib plab me nyuam rov qab los thiab. Es tus Hmoob nyob qhov twg, nws twb ua me ntxhais Nkauj Hmoob muaj me nyuam na, cas nws tsis kam yuav thiab no mas? Haj yog koj txiv, twb yog tus ua Paj Tshiab muaj mas nws twb tsis kam yuav na, chim no ces Nkauj Hmoob tseem ib plab thiab ces nws tsis kam yuav thiab ces seb nkawd ib niam tub nkawd yuav ua cas xwb mas. Ntshe kuv yuav mus nrog Paj Kub tham seb yog li cas nws ho tsis nthe ob tug me nyuam, ob tug me nyuam tsis txim txiaj li mas. Zaum no ces ntshe teb chaws yuav hais wb lawm ntag lauj koj niam lauj. Hais los kav liam mas, hais koj tus ua txiv xwb, koj cov yug yug koj cov tsis pab kuv hais li ces kav liam mas. Paj Nag niam, koj tuaj los me ntxhais? Koj tuaj no muaj dab tsi os me ntxhais? Paj Nag niam, es Paj Nag puas nyob tsev los? Kuv xav tias kuv tuaj yos Paj Nag nrog kuv mus tab laj yuav khaub ncaws no. Yog me ntxhais, Paj Nag twb rov qab caum Keej pem toj siab os, Paj Nag twb tsis nyob os. Ua, Paj Nag niam, es Paj Nag twb nyuam qhuav nyob ne, Paj Nag sim mus thaum twg thiab no? Yog me ntxhais, Paj Nag twb mus caum Keej tau ob peb hnub no, twb tsis paub tias xyov txog pem Keej lawv zos los xyov mus qhov twg li os. Los li ntawd los yog Paj Nag nrog Keej mus ces zoo siab os, zoo siab nrog nkawd qhov nkawd sib tau, Paj Nag tsis nyob ces kuv mus tsev los. Mus koj tuaj me ntxhais. Me ntxhais, cas nej niam tsis txim txiaj, nej niam nrog nej niam nyob ntev ntev os, cas kuv niag ntxhais Paj Nag es tsis txim txiaj li, yeej nrog kuv nyob tsis ntev li os, kuv tseem nrog nws nyob tsis tau dhuav li os. Nws siv khiav caum Keej thiab os. Paj Nag los tsis tuaj? Paj Nag, pog tsis nyob lawm, xyov pog pais dab tsi lawm a? Los Keej, pog tsis nyob ces zaum no tua xwb, tab sis mas kuv tshaib plab yuav ua cas? Paj Nag, yog tshaib plab thiab sab sab ces zaum no kuv mam mus nrhiav seb puas muaj dab tsi wb noj. Ab Keej, ua li cas ib pliag xwb kuv tam sim rov qab nrog koj los pem toj siab no dua los? Kuv ntshai tsam muaj ib hnub twg koj tsis hlub kuv tiag xwb Keej. Ab, ntshe rov qab tau tuaj saib Keej thiab Keej pog nkawd cov pob tsaig npua thiab rov qab tau tuaj noj mov ntxog zaub dua xwb los no na. Tsheej, tam sim no me tub Keej tsis kam yuav me ntxhais nkauj Hmoob lawm, me tub Keej khiav mus pem toj siab lawm, wb yuav ua li cas? Paj Kub, ua li me tub Keej lawv puas muaj kwv tij nyob qhov twg na? Yog tias muaj no ces kuj coj me ntxhais nkauj Hmoob mus nrog tub Keej cov kwv tij nyob xwb mas. Ab Tsheej, me tub Keej yeej tsis muaj ib tug kwv tij nyob qhov twg li os, seb puas yog coj me ntxhais nkauj Hmoob mus nrog yawm txiv Pheej nyob xwb. Yog lawm mas Paj Kub, me tub Keej los twb txheeb ze yawm txiv Pheej thiab ces wb kuj coj me ntxhais nkauj Hmoob mus rau yawm txiv Pheej kiag ces yawm txiv Pheej mam hais kom me tub Keej yuav xwb mas. Yog los Tsheej, yog li ces ntshe kuv tau coj me ntxhais nkauj Hmoob mus nrog yawm txiv Pheej nyob na. Paj Kub, koj tsis txhob coj mus tsam yawm txiv Pheej tu siab rau koj, cia me ntxhais nkauj Hmoob mam mus me ntxhais nkauj Hmoob xwb os. Ua li ntawd mas Tsheej, yog li ces kuv mus hais me ntxhais nkauj Hmoob lawm. Ua li ntawd mas. Ab, ua li cas tus me ntxhais nkauj Hmoob los yog tsis tsim txiaj li ne, ua rau peb cov yawm yij yawm dab tu siab tag. Ua li no, nws hnub yawm txiv Pheej peb sib tu siab thiab, yus txom nyem puas muaj tus pab yus los? Cas yus nyuaj siab luaj no los. Tsis muaj tsis noj ntshe lam noj kuv pog sab taub twg los xwb. Noj tuav siav xwb, nyaj ib pliag no kuv pog los lawm. Paj Nag, tsis tshuav dab tsi lawm, wb lam noj sab taub twg no xwb. Keej, kuv noj tsis tau li os, zoo noj xwb yuav noj li cas na? Paj Nag, muab noob daj tawm ces muab chais los yog tias muab kauv noj xwb mas. Ub, Keej, li ko xwb ces noj tsis tau li os. Qab coj pem ces ua ib pliag tej zaum koj pog los yog li na, noj tsis tau li. Paj Nag, tsis paub xyov pog pw nram teb los tsis pw li, es lam noj los mas. Keej, noj tsis tau li os, nqa pem ces pem hliv rau wb haus xwb. Ua li mas yog koj tsis noj. Dab tsi os phauj? Me ntxhais, kuv xav hais tias kuv xa koj mus rau yawm txiv Pheej tab sis koj yog laus tsis kav os. Yog li koj kav tsij tu khoom es koj mus tom yawm txiv Pheej tsev na. Phauj, koj nrog kuv mus mas, tsam ib pliag kuv pab hais tsis tau yawm txiv Pheej nrog kuv mus ne. Me ntxhais, phauj xav coj koj mus kawg tab sis phauj coj koj mus ntshe nws tsis zoo saib, thiab yawm txiv Pheej los yuav tu siab rau kuv, es koj kav tsij tu nra koj mus koj xwb nawb. Phauj, yog li ces kav liam os, yog lawv tsis pub koj mus los kuv mam mus kuv, kuv mam npaj khoom pais tom yawm txiv seb puas kam coj kuv mus pem Keej lawv zos phauj. Ua li ntawd na me ntxhais, kav tsij tu qhov ntsa tsuag tawm los mus na, es phauj mus ntej nraum zoov los txhob tu siab rau phauj na, qhov phauj tsis coj koj mus. Tsis ua cas phauj, tej no tsis yog tim nej sawv daws, tim kuv tus kheej xwb os, kuv ua nyuaj siab rau nej sawv daws xwb os. Me ntxhais, tsis ua cas, kav tsij tu tsuag xauv los na. Yawm txiv Pheej, zaum no koj hais tsis tau Keej yuav kuv ces koj yuav tsum mag xwb. Yawm txiv. Ua, koj tuaj los me ntxhais nkauj Hmoob? Yawm txiv, tsis yog kuv tuaj, kuv los nrog koj nyob. Ha, koj hais cas no? Koj los nrog kuv nyob? Aw, yog mas. Ntuj, koj los ua tsi lawm? Yawm txiv, koj twb hais tsis tau Keej yuav kuv ces kuv los nrog koj nyob. Ntuj, me ntxhais, koj nrog kuv nyob ua dab tsi na? Kuv twb tsis yog tus ua koj muaj me nyuam ne, es koj nrog kuv nyob tau li cas no? Yawm txiv, koj tsis yog tus ua kuv muaj me nyuam mas, tiam sis koj twb hais tsis tau Keej yuav kuv ne. Hov yus tsis nyuaj los me ntxhais lauj. Twb tuaj txog koj ces mus tsev los mas, muaj tsis mam tham tom qab. Me ntxhais Nkauj Hmoob, koj cia yuav tuaj nrog kuv nyob li no, ntshe nws yuav tsis zoo nkauj. Tsam luag teb luag chaw tus xav li cas los muaj, es koj xav tias li cas los koj yuav yuav kom tau me tub Keej xwb xwb li los? Yog lawm yawm txiv, kuv yeej yuav kom tau Keej xwb, thov koj pab coj kuv pem Keej os. Me ntxhais, yog hais tias li cas los koj yuav tsum yuav kom tau Keej xwb ces npaj es tej zaum tag kis kuv yuav coj koj mus pem tub Keej na. Koj nrog kuv nyob no ntev, tsam luag teb luag chaw ho hais tsis zoo nkauj rau kuv thiab koj. Ua tsaug yawm txiv, yog li ntawd ces kuv mam npaj os, tag kis thov koj coj kuv mus. Ua li ntawd na me ntxhais, yog li ces tag kis sawv ntxov npaj tshais noj kom ntxov, wb mus thiaj tsis tsaus ntuj na. Ua li mas yawm txiv. Ua li ntawd xwb os.